Doa Rasulullah setiap asai göt niet beukeujuang keu Islam geubeumeunang. Nyan doa Rasulullah geuteurimong lé Allah. Bèk Allah, bèk ilèe Allah, nyan mantong Allah that, hana laén. Nyan inan doa Rasulullah setiap bertarung Islam ngon kafé, asai arah droe beunyoe agama, kemenangan di sisi Allah. Nyan. Tapi geutanyoe lam bersatu nyoe geukheun lé ureueng awai meunang prang deungon kaki. Geukheun khanduri na baca doa. Talo prang kalon teuntèe ngon le seunjata, soe carông seumangat. Meunyoe ureueng Aceh, meunyoe cara muprang, nyan lheueh geutanyoe. Tapi akhé-akhé meunyoe ka dudoe, geutanyoe na ngeut meugabrah di bunoe. Hah? Ya. Ilmu juara, jureueng peulet manok. Manok tanyoe na peunumbôh, ahli tandéng. Ha? Nyan di ureueng nyan, manok tanyoe ahli tana juara meunang sabe manok. Kiban cara manok nyan bèk lé diet. Bèk lé manok sayang tanyoe, jiseumanoe manok nyan. Ka keuh manok nyan paké sama keunoe. Hana leubeh lé ngon kai seumanoe. Acok ka meunan. Manok nyan meujimeulecet beulaén bulée. Nyan. Ya. Hana deuh lé ngon meunyoe ka laén cèt. Padahai bunoe cukup rawan, cukup kawan. Tapi bai cèt, nyan keuh. Jeuet biasa kalon, kuah manok nyan kai teumeung cèt pun hana. Kai seumanoe pun hana. Nyan. Meunyoe meunan, tapeugah lom program Rasulullah, cara neumatur Rasulullah, pakriban bersatu ulama dan umara. Lapan boh abad jaya Islam, jitamong abad keulapan patah. Keucuali limong boh neugara, masuk Aceh dan Turki dan Turki dan limong boh neugara nyan rôh Aceh. Pakon kuat Islam di Aceh, kuat kerajaan Aceh. Sehingga pakon kuat? Karena bersatu ulama dan umara, program kerja Rasulullah. Dalam dunia nyang hana kafé peuet-peuet. Makkah dan Madinah nas ayat, nyang keulhèe Aceh, nyang keupeuet na biu daerah Turki. Peue sabab di Aceh hana kafé? Geupeugah peuraturan geupakat ulama ngon umara. Di tanyoe watèe abéh umu neupeugah lé Rasulullah na sunat takziah lhèe uroe. Lheueh nyan neupeugah lé Rasulullah, ureueng fitnah, ureueng teufitnah dalam kubur 40 uroe nyoe kafé. Meunyoe meunan, meunyoe ureueng Islam 7 uroe. Nyan 7 uroe. Nyan keuh sabab di tanyoe seulalu meudoa takziah lam seulama 7 uroe. Peue atra lam takziah nyan? Baca tahlil, baca Quran. Dan gampông tanyoe na sibuleuen na meuninggai dua droe, na gampông tanyoe na meuninggai sidroe. Tiep-tiep meuninggai sikureueng-kureueng 2 malam na tajak. Watèe tajak peue atra? Baca istighfar, seulaweuet, Fatihah, Qul hu, la ilaha illallah, baca doa. Nyan. Jeuet? Pakon ureueng Aceh jeuet keu ureueng Islam mandum? Nyan kunci jih. Na takziah. Jeuet na ateueh awak bèk lé pakat takziah. Bèk jeuet lé keu ureueng Islam. Pakon Aceh nyoe sibangai-bangai ureueng Aceh? Nyan hana payah peurunoe la ilaha illallah. Dan watèe teumpat takziah nyoe soe nyang tamong hana swapping. Dan ureueng hana rhah ék pih jeuet. Hana seumayang jeuet cit. Tapi ngon nyang seulalu tabaca tanyoe keusatuan ureueng Aceh, beuhana seumayang phon dudoe, hana geukheun nyan meurunoe, padahai utak meurunoe. Nyang meunoe di meulasah eunteuk. Nyan punca Aceh jeuet keu ureuëng Islam mandum. Jeuet-jeuet basa Aceh ka rayeuk di Aceh, jeuet keu kafé nyan keuh ka rayeuk di Aceh. Jak peugah droe Aceh. Meunyoe rayeuk di Aceh, han jeuet keu kafé. Kemudian takalon lom. Lam thon jiduek Belanda di Aceh 350 thon. Nyang paleng teulat dicok Aceh thon 1972 baru jiprang Aceh. Peue sabab jiprang Aceh? Na sidroe panglima tibang Muhammad, panglima ureuëng ingin berkhianat, geuneuk poh raja dan poh panglima laén, geuneuk geuduek geuhnyan sebagai raja. Geujak bak Belanda kaprang keudeh Aceh. Oh, hase kaprang Aceh, cukup gab hubungan di dunia, deuleu that teuntang dan sebagainya. Hase lakée dalam kapoh raja, kapoh panglima, nanggroe kabi geukée keu ateueh. Ka keucrosen. Oke, kheun Belanda, karena geudukong abéh lé panglima tibang Muhammad. Ha, jadi jinoe kadang-kadang na cit tinggai cuco. Ya. Sehingga hana prang di dunia nyang na 70 thon keucuali Aceh. 40 thon jiprang, hana sege, biet-biet hase prang ureuëng Aceh. Lé Belanda jikiremlah Sinohogronyo nyang ahli agama Nasrani hale meuleset, jikiremlah Mesir Najih Abdul Ghafur. 7 thon jihafai Quran dan hadis, boco bak ureuëng Mesir jih ka jeuet jihafai Quran hingga teubiet. Maka lé Belanda jiutuslah keunoe u Aceh. Maka ka troh Sinohogronyo jeuet jitamong kurok-kurok ubena pertahanan Aceh. Hai tapike ulama nyang pimpinan prang bandum ulama. Tapike nyan ulama padahai Yahudi Nasrani. Nyan keputusan Sinohogronyo, biek ulama kapoh bijéh, biek teungku, biek teungku kadrop tayue mat nanggroe hase tamat keudroe teuh. Jeuet teungku nyoe lé Belanda pernah 100 ringgit Belanda. 100 ringgit péng Belanda jibi gaji phon, nyan bertahap, bertahap. Karena biet-biet Belanda hase jiatu. Jadi nyan mulai 30 thon prang baru jeuet jipeugét ren. Nyan jeuet peugét ren, jeuet jimatu. Tapi Sultan Muhammad Daud raja geutanyoe, droeneuh nyan 3 thon abéh umu ureuëng syik, keunong peunyakét cacar dahlia nyang awai, droeneuh nyan umu 3 thon diangkat sebagai raja, umu 10 thon angkat seugata, umu 15 thon pulang jabatan. 10 thon nyang geubuet lé pimpinan lé Abi Abdurrahman Azhar dan nyang geuwoe keudeh karena raja tersendiri. Sekitar thon 50, Jepang, ureuëng terhebat senjata meunyoe rot timu Jepang, rot barat Jerman. Thon nyan raja geutanyoe Sultan Muhammad Syah, gobnyan jidrop lah aneuëk ngon peurumoh, teupaksa geutreun. Watée geutreun, ilakée cap talu lé Belanda, nanggroe neumat keudroe, kamoe hase mantong bacut. Watée nyan geukheun lé Sultan Muhammad Daud, "Han, lôn raja di Aceh, beungoh keuleueng silakan kapoh." Raja. Jeuet di banca sirat nyan, teupatéh asal kedaulatan rakyat. Nyoe ata ureuëng Aceh. Ata raja Aceh. Dipike lé Belanda peue faedah ipoh nyang tujuan nanggroe beujeuet keu nanggroe jajahan. Kemudian, Sultan Muhammad Daud nyoe teutap icakoe, icakoe hana, gobnyan geupeugah saboh surat keupada Domikado Raja Jepang, kata ureuëng timu, "Belalah kamoe dari peunjajah Barat supaya talawan, tapeugét peuhubungan Timur ngon Timur untuk meulawan Barat." Rupanya surat Raja Aceh tersebut lheueh geukirém, jih deh ibaca hana soe jemput. Nyan seubab Sultan Muhammad Daud hana kubur disinoe, iboh abéh muda nyan di Seudam, di Jawa. Abéh mu Sultan Muhammad Daud, peugötlah Peuté Pusa di ureueng Aceh. Ureueng Aceh peugöt Peuté Pusa, Persatuan Ulama Seluruh Aceh. Termasuk ureueng chik Daud Beureuék, Ayah Hamid, Said Abu Bakar, dan tokoh-tokoh meunyoe meunan surat Raja Aceh nyang ka geumeujanji ngon Jepang tajak. Jaklah u tokoh-tokoh ureueng Aceh jak bak Jepang, sehingga disiasat deungon watèe cepat di Jepang, deungon kirém intel-intel jak keumawe rata krueng sang-sang seolah-olah kita. Kemudian jitamong ureueng Jepang seluruh Indonesia lam watèe nyang singkat. Trok bak Inggris di Malaysia, nyan jilét lé Jepang. Meunyoe meunan, ureueng Aceh ibarat ureueng lét bui. Talét bui, meunyoe tajak picrok bui lam uteuen nyan haleueh geutanyoe, wajéb pakai asèe. Hah? Nyan, ureueng Aceh geupicrok cit peunjajah nyang ka 3550 thon dan Inggris diduek di Malaysia. Nyan, geutanyoe ureueng Aceh pakai asèe. Teuh asèe ureueng Aceh, ureueng Jepang asèe ureueng Aceh. Hah? Nyan. Janji geutanyoe ureueng Aceh ngon Jepang. Kan jajah. Peue cit, tamong keunoe nanggroe jipicok Belanda, jeutra geutanyoe peurunoe keumbali lé Jepang, dan geutanyoe siap peugöt hubungan, geutanyoe peubloe barang keudih dan sebagainya, dan geutanyoe kon janji jajah. Jeuet lé Jepang watèe tamong keunoe, geutanyoe carông keumbali ureueng Aceh didikan Jepang, Yugon, Heiho, Tokobet, Tokojo, Angkatan Laut, Angkatan Darat, Angkatan Udara, polisi. Carông prang geutanyoe keumbali, didikan Jet Troop dan sebagainya, nyan didikan Jepang. Ya. Jadi, meunyoe meunan, patah prang nyoe, geutanyoe nyoe ngon Jepang, kira-kira 2 thon leubeh, tumbang Jepang. Peue sabab tumbang Jepang? Nyan, meunyoe takalon lam seujarah hana meutuléh, tapi nyoe takalon lam kitab, lam hadis, mupat. Karena Jepang nyoe, soe awai meulapor, ureueng nyan jipeumeunang. Dia tapoh awak meulapor, awak droe, geutanyoe awai meulapor, awak droe keunong syukur lom. Kemudian awak Jepang nyoe, di saboh watèe Abu Cot Plieng neumuprang neulawan Jepang karena jih nakal. Watèe lheueh teujadi prang Cot Plieng nyoe, nyan meutamong saboh bahan ureueng nyang tiep-tiep taduek lam donya dengki-meudengki teutap na. Ureueng nyang dengki keu ulama geufitnah bak Jepang. Nyang ka kalon meunyoe mantong ulama phon jak tueng kah, tapi geulawan kah. Meunyoe mantong ulama, han ka main ka duek. Meunyoe teuseuntuh lam dada Jepang untuk poh ulama. Sehingga lam zaman nyan, jipinahlah ulama nyang teuntra dari ureueng Aceh, jiba keunoe, jiba keudeh dan sebagainya, jituka supaya dek cit ulama, cit ulama di that-that teungoh nyan, hana soe peutheun. Tapi dua malam, padum malam neumoe ie mata ulama, neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, kamoe hana pat meusé lé, hana pat meungadu lé, bak droe kamoe meungadu." Hana leubeh 3 malam geubloe utek ie mata ulama, jiphomlah na Jepang lé awak seukutu. Jitiek atom-atom 25 ton. Nyan teumpat beukas bom nyan. Teumpat binasa Jepang, murka ngon ulama Aceh. Ha. Geutuléh lam kitab, ulama asoe geuracun, na peureutée maté kab. Jepang ka lheueh kab, padahai tajak tueng, jimdeh. Tapi watée ureuëng bi peunoh pandangan, ureuëng dengki, jideungoe. Watée deungoe, nyan sabab binasa Jepang. Masa nyan, lé ureuëng Aceh, watée ka jiwoe, watée jih lheueh teuk bom jitôn awak seukutu, jikheun bak keupala, bak raja jih, meunyeurah. Meunyoe meunyeurah, ubé na teuntra Jepang, cuba di radio. Ubé na teuntra Jepang, boh di Rusia, boh di Cina, boh di India, ubé na di radio, payah woe laju. Di ureueng Aceh 70 thon hana pimpinan, hana payah sapeue pih. Ya? 70 thon prang di Aceh, hana pimpinan, hana masalah. Di Jepang 15 menit gadôh nyoe pimpinan, payah angkat, payah meunyeurah. Nyan masa nyan kheueh seluruh Indonesia jitamong Belanda keumbali, keucuali Aceh dan daerah kubur ureueng Aceh di Jawa, kubu Cut Nyak Dhien. Di geutanyoe ureueng Aceh, nyan peugöt lom peurlawanan deungon Belanda. Nyan hinoe di Aceh tajaga nanggroe, keudeh takirém pasukan, teumasok koh tutoe Pangkalan Beuranan bak ureueng Aceh. Bèk jijak keunoe Belanda u Aceh. Watèe ka nyan kheueh rakyat ureueng Aceh. Ujiek ureueng Aceh, meunyoe tapeugah masalah prang, lagèe ureueng teungoh seu-ie tabi lincah teuga. Kan jinoe aja meukan meunan. Ya. Ya. Jadi, beudôh ureueng Aceh. Meunyoe meunan, jih deh di Pangkalan Beuranan, trôn Cong Keura, trôk Batak, di ureueng Aceh, ék nyoe hinoe keudeh, hinoe jaga nanggroe, keudeh jak lawan. Nyan walaupun ureueng nyan jin cukôp siap jinoe, tapi uroe jih yôh taék keudeh, ureueng Aceh, ureueng reudeh geumeudong rot Belanda. Batang teuka mereka sama-sama. Ya? Tapi yôh nyan, geutanyoe Aceh lawan ureueng nyan. Sabab ka geudong rot Belanda. Padahai watèe merdeka, leubeh rayeuk su gobnyan ngon geutanyoe. Ha? Watèe ka merdeka, leubeh rayeuk su gobnyan ngon geutanyoe. Ya. Peraturan prang selalu tetap na. Lam peraturan prang han jeuet poh rakyat sipil. Ijeuet keu lé Belanda, seukira kamoe muprang ngon TNI han leubeh sigoe Jumat. Tapi putôh akai kamoe ngon ureueng Aceh. Meunyoe seunjata leungkap, na kapal perang di laut, na moto tank, na pesawat tempur dan sebagainya. Tapi kamoe talu ngon ureueng Aceh. Peue sabab? Di Aceh, na seunjata buluh tincu, parang, peudeueng, meunyoe na sikrék-krék beudé jikeubah lé Jepang. Ya. Kamoe kan talu seunjata ngon ureueng Aceh. Jikeucam lé donya peunjahat prang kamoe, han jeuet kamoe lawan. Kan hana seunjata, enteuk lawan, jicap prang, peunjahat prang lam donya. Maka kamoe talu sikap ngon ureueng Aceh. Karena di Aceh nyang muprang rakyat. Enteuk meulawan, ka ikôt lé donya mupoh rakyat. Ha? Ka ikôt lé donya ureueng poh rakyat, peunjahat prang. Talu kamoe Belanda. Sehingga peugah perundingan hana leubeh bak dua goe. Watèe duek lam perundingan, dikheun lé awaknyan. Nyoe kamoe ureueng Aceh, na, kamoe kan dak na seluruh Indonesia kan nanggroe kamoe, nanggroe jajahan kamoe. Oh, dak na di Aceh nyan gerombolan separatis sidroe sapat tu. Ya. Ka, duek tadi, ka habéh marit Belanda. Tanyong bak sikap ureueng dahnoe, cara rundeng ka meunan cit lagèe hakim jinoe. Tanyong bak ureueng Aceh. Ka jeuet tapeugah lé kah Belanda, Aceh teumasok lam jajahan kah. Toh cap talo geubi lé raja, lé raja kamoe teupatoh, ci teupeunah teukenan cap talo bak lé kah, bak kamoe. Pat. Tuwata. Beutabi. Hana pat jaweueb. Nyoe. Nyan masa nyan kheueh jikheun lé Belanda, kamoe na ka pulang, kamoe pulang Aceh, kamoe ka akui salah. Kamoe bayeue peue nyang nyan. Karena Aceh hana talo. Geukheun peunjajah na walaupun jiteumeung cok hasé payah bayeue karena kon talo. Nyang kheun nyoe jijajah na bi cap takén, hana geutanyoe Aceh tabi teukenan keu jih. Teupaksa mentah-mentah payah jipulang. Teuma lam masa nyan jikheun lé Belanda, "Kah, droeneuh ureueng Aceh, seluruh Indonesia nyoe bèk meujan putangan lé. Kamoe bayeue atra droeneuh." Di ureueng Aceh droe prang, geubai'ah lé ulama seuôt ramé-ramé. "Raditu billahi rabba." Seuôt ubé na teuntra meunan. Wa bil Islami dina, seuôt. Wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula, seuôt. Wa bil Qur'ani imama, seuôt. Wa bil Ka'bati qiblata, seuôt. Wa bil muslimina wal muslimat ikhwana. Demi ureuëng Islam agam ngon Islam, syara nyang ka tamusoh, tameusumpah di Allah adalah hajat patéh kafé. Cok seluruh Indonesia nyoe reubot. Seukira kon na seutia ureuëng Aceh, seluruh Indonesia mantong neugara jajahan, hana pat bloe. Tapi geutanyoe pat cit, karena nyan cara, karena nyan seluruh cara ka mulai nyoe. Jadi, watée ulôn tuan si nyan ho, watée nyan di laén tahu. Alhamdulillah. Kita dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ateueh haba peutuah keu geutanyoe bandum bansa Aceh. Mudah-mudahan beujeuet keu meunemat teuh, sehingga mubahgia geutanyoe dan ucok teuh nibak uroe nyang teuka. Selanjut jih,